M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye, lero la chitatu mu sabata yachiwiri nyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mutu 17 ndime ya 32 mpaka 33 kudzapitiriza ndi ndime ya 37 kudzalumpha kudzapitiriza pa ndime ya 40 mpaka 51. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mary Precious Kamanga kuchokera ku St. Bakita Parish, Hanedu mu Diocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko woyera mutu 3 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Samuel. Davide adauza Saulo kuti, munthu aliyense asataye mtima chifukwa cha Mfilisitiyu. Ineyo mnyamata wanune ndipita kukamenyana naye. Saulo adamuwuza kuti, sungathe kukamenyana naye Mfilisitiyu, pakuti iwe ndiwe mnyamata, koma iyeyo ndi munthu wozolowera kumenya nkhondo kuyambira ubwana wake. Koma Davide adati, chauta amene adandipulumutsa ku mkango ndi ku chimbalangondo adzandipulumutsa kwa Mfilisitiyu. Apo Saulo adamuwuza Davide kuti, pita, chauta akhale nawe. Tsono adatenga ndodo yake m'manja. Adatola miyala isanu yosalala ya kumtsinje, nayika m'thumba lake la kubusa, ali ndi legeni m'manja. Adapita kukakumana ndi Mfilisiti uja. Tsono Mfilisitiyo adayambapo kupita kumene kudali Davide, munthu wonyamula chishango ali patsogolo pake. Ndipo atayang'ana Davideyo, adayamba kumunyoza, poona kuti adali mnyamata chabe, wofiirira, ndiponso wamaonekedwe okongola. Tsono adafunsa Davide kuti, kodi ndine galu kuti uzibwera kwa ine ndi ndodo? Pompo adayamba kutemberera Davide potchula milungu yake. Kenako adawuza Davide kuti, idza kuno, munofu wako ndidyetsera mbalame zamumlengalenga ndi zilombo zakuthengo. Koma Davide adawuza Mfilisitiyo kuti, waza kwa ine ndi lupanga, mkondo ndi nthonga. Koma ine ndikuza kwa iwe mu dzina la chauta Wamphamvuzonse, Mulungu wa magulu ankhondo a Israeli, amene iwe wamunyoza. Lero lomwe lino chauta akupereka m'manja mwanga. Ndikukulasa ndi kukugwetsa pansi, ndipo ndikudula mutu. Mitembo ya magulu ankhondo a Filisiti ndiyipereka lero lino kwa mbalame zamumlengalenga ndi kwa zilombo zamthengo, kuti dziko lonse lapansi lidziwe kuti kuli Mulungu ku dziko la Israeli.
anthu onse amene asonkhanawa azadziwa kuti chauta sapulumutsa anthu ndi lupanga kapena mkondo wokha. Wopambanitsa pa nkhondo ndi chauta, ndipo akuperekani m'manja mwathu. Tsono Mfilisitiyo adasendera pafupi kuti akumane ndi Davide. Pomwepo Davideyo adathamanga mofulumira ku mzere wa nkhondo uja, kuti nayenso akumane naye. Adapisa dzanja mthumba natulutsamo mwala, ndipo adawuponya namulasa paphumi Mfilisitiyo. Mwalawo udamulasa m'mutu, ndipo Mfilisitiyo adagwa pasi chafufumimba. Choncho Davide adampambana Goliyati uja pomulasa ndi mwala wa mulegeni, namupha Mfilisitiyo. M'manja mwa Davide mudalibe konse lupanga. Pompo adathamanga nakayimirira pamwamba pa Mfilisiti uja. Adasolola lupanga lake lomwe mchimake, namusiriza pomudula mutu. Tsono Afilisiti ataona kuti ngwazi yawo yamphamvu pa nkhondo yafa, adathawa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adakalowanso m'nyumba ya mapemphero. M'menemo mudali munthu wina wopuwala dzanja. Anthu ena ankafuna chifukwa choti akaneneze Yesuyo, motero ankangomuyang'anitsitsa kuti aone ngati achiritse munthuyo pa tsiku la Sabata. Yesu adalamula munthuyo kuti, imirira, bwera kutsogolo kuno. Tsono adafunsa anthuwo kuti, kodi pa tsiku la Sabata chololedwa nchiti? Kuchitira anthu zabwino kapena kuachitira zoyipa? Kupulumutsa moyo wa munthu kapena kuwononga? Anthuwo adangoti chete. Pamenepo Yesu mtima wake udamuwawa poona kuti anali anthu okanika chotere, ndipo adawayang'ana ndi mkwiyo. Tsono adalamula munthuyo kuti, tambalitsa dzanja lako. Iye adatambalitsa, ndipo dzanja lakelo lidakhalanso bwino. Pamenepo Afarisi aja adatuluka nakachita upo ndi anthu a m'chipani cha Herode, kuti apangane njira yophera Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi lachitatu mu Sabata imene yachiwiri pa nyengo ya pachaka. Ndipo mawu amene akutitsogolera ndi akuti osaopa pochita zabwino. Osaopa pochita zabwino. Muchizungu titha kunena kuti standing up for the good. Standing up for the good. Izitu zimene adaonetsa St. Agnes Virigo ndi Mmalitiri. Iye adazionetsa zimenezi moyo wake ali mwana, ali ndi zaka 12. Agnes oyera Virigo ndi Mmalitiri adadutsa m'masautso chifukwa cha chikhulupiriro chake. Iyeyu anali wa ku Roma, ndipo ankachokera ku banja lolemera kwambiri.
moyo wake Agnes adawupereka kuti atumikire Mulungu, ndipo adalonjeza kuti sadzakwatiwa chifukwa ankafunitsitsa kuti atumikire Mulungu mwa njira yapadera. Izi sizidakondweretse ena mwa akuluakulu kulomako, chifukwa nthawi ndi nthawi imene akhristu amazunzidwa. Ndiye adafusiridwa mbeta ndi mkulu wina wa ulamuliro wake. Agnes adamukana. Atankana mkulu ameneyu, Agnes adamangidwa ndipo adapemphedwa kunena kuti asankhe kupembedza milungu ina, kusiya chikhulupiriro chake mwa Khristu kapena kuphedwa. Ndiye chimene adachita Agnes, adasankha makamaka kukhalabe ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Sadaope kuti kutsogolo kuli imfa ayi, koma iye adasankha kuchita chinthu chabwino. Kuchita chinthu chabwino ndi kukhazikika mchikhulupiriro chake. Zoterezi zidapangitsa kuti aphedwe. Chifukwa chake lero tikumutchula kuti ndi mmaliziri. Komatu adatipatsa chitsanzo. Chitsanzo chimene adatipatsa Agnes ndi chimenechi, kuti tisaope pochita zabwino. Standing up for the good. Adayimirira chikhulupiriro chake. Izinso zimene lero tikuziona mawu amene tamva. Tikati tione moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, anthufe timalephera kuchita zabwino, timaopa kuchita zabwino chifukwa cha mtima woti simomwe ena amachitira, simomwe ena afuna tidzichitira zinthu zathu, simomwe gulu lathu limachitira zinthu. Mwina akangondiona andichotsa ntchito, kuopa chilungamo. Akangondiona basi udindo wathera pompo. Kaya mwina andichotsa mu gulu lawo ndikhala mdani wawo chifukwa choti ndayankhula chilungamo. Monga mmene tinamvera mawu amene tinawerenga dzulo, tinaona kuti Ambuye Yesu amachita zabwino. Ngakhale amachita zinthu zabwino, analiponso anthu ambiri amene amadana nazo zabwino zimene amachita. Koma ngakhale analipo odana nawo, Ambuye Yesu adasankhabe kuchita zabwino posawerengera kuti pali anthu ena amene akufuna kuwapezera chifukwa, amene akufuna kukawapereka, adasankha kupitiriza kuchita zabwino. Choncho panali zinthu ziwiri zimene Ambuye Yesu akadachita potengera mawu amthenga wabwino umene tamva lero. Padali munthu wopuwala dzanja. Ndiye poyamba Ambuye Yesu akadasankha kumangomuyang'ana munthu wopuwala dzanja uja, akuvutika ndi ululu mpaka kumwalira kumene. Koma mphamvu adali nazo zomuthandiza munthuyu, zomuchiritsa munthuyu. Ndiye potsata lamulo la Sabata, nzijati kunena akadasankha kuti basi ndingozisiya ndisagwirenso ntchito ina iliyonse, munthuyu adzivutika basi. Mwina akadachita zimenezi poopa kuti ineyo ndikanchiritsa munthuyu, alipo ena pano andipezera chifukwa. Ndipo kachiwiri Ambuye Yesu akadathanso kuchita chinthu china chake chimene pamapeto pa zonse akuchitadi. Adayenera kumuchiritsa munthu uja, pakuti kumuchiritsako chidali chinthu chabwino. Chiganizo chomuchiritsa chidali chinthu chabwino chifukwa amayenera kumthandiza munthuyu poteteza moyo wake. Adayenera kuchitapo kanthu kuti ateteze moyo wa munthu. Ndiye pa zinthu ziwirizi taona chimene Ambuye Yesu asankha. Asankha chani? Ambuye Yesu asankha kupulumutsa munthu pa tsiku la Sabata. Akusankha chiganizo chifukwa chinali chinthu chabwino, ngakhale ena adalipo amadikira kuti ampezere chifukwa, aone kuti atani. Iwo akuyimirira pa chilungamo, sakuopa zotsatira zake. Akusankha chifundo osangoti kutsatira malamulo opsinja. Ndipo tengera chitsanzo cha Ambuye Yesu mmene atiphunzitsira lero. Ife akhristu tikuyenera kutani? Tonse tikuyenera kutani? Abale ndi alongo, tizindikire kuti kunjaku kuli anthu ambiri opuwala manja amene akufuna kuti ifeyo tiwayimirire, ifeyo tayankhulire. Tingoganizira Amalawi ambiri
amene akudikira kuti ife tayankhulire. Ambiri anthu amene timagwira nawo ntchito amene akudikirira kuti tayankhule, makamakaso akhristu anzathu amene akudikirira kuti ife tayankhulire. Ndi nthawi zambiri m'malo moti ife tiyankhule timasankha kukhala chete. M'malo modzudzula zakatangale zimene zikuchitika kaya pa malo athu ogwira ntchito kaya m'dziko lathu lino, timasankha kukhala chete kuopa kuchotsedwa ntchito. Ena timaopa kuti tinenedwa kuti ndife anthu oyipa. Ndikuganiza kuti ndi bwino kuoneka oyipa poyankhula chilungamo. Ndi bwino kuoneka anthu oyipa poyankhula chilungamo, kusiyana ndi kuoneka anthu abwino. Anthu ambiri akuvutika. Tisankhe kuyankhulira anthu amene akuvutika. Ambuye Yesu adasankha kukhala oyipa pochita zabwino. Inu ndi ine lero tasankha chani? Ndi funso limene tikuyenera kudzifunsa. Lero tisankha chani? Kodi tisankha kukhala kuoneka anthu abwino pokhala chete osayankhulira anthu ovutika? Kapena tisankha kukhala anthu oyipa pochita chilungamo poyankhulira anthu ovutika? Pa tsiku la lero tichite chisankho chogwirizana ndi Ambuye Yesu, makamaka pomachita zinthu zathu posaopa kuchita zabwino. Standing up for the good. Mawu amenewa ndi amene adatitsogolere lero. Amen.